Božidar Plazinić je jedan od dojena slikarstva u gradu Čačku, koji je svojim angažovanjem dao veliki doprinos u prošlogodišnjim kulturnim dešavanjima, kada je ovaj grad bio prestonica kulture Srbije. Njegov dolazak na otvaranje izložbe profesora Radomira Kneževića iskoristili smo za novi razgovor sa čovekom koji je i neraskidivo vezan za vreme kada je pre 2,5 decenije otvorena Gradska galerija u Požegi. Uvek kad se nađem u Požegi, u ovoj galeriji, sećanje me sežu kad je ovdje bila prodavnica tekstila i ne znam da li znate, ali ovu galeriju sam ja nacrtao kako će da izgleda. To je moj projekat kako ona sad izgleda i nekako se osjećam ovdje kao da u mojoj galeriji. A što se tiče ove izložbe, to je meni već poznato šta moj kolega radi i pratim njegov rad i družim se naravno sa njim, ali ovo su vrlo recentni radovi, vrlo zanimljivi radovi koji traže jednu meditaciju, jedan mir, jedno posvećenje da bi se sve te, da kažem, žice, odnosno ta drvca spojila u jednu formu koja negdje se nalazi između skulpture i crteža. Kad kažem crteža, mislim na oprostoreni crtež, znači crtež koji ocrtava prostor i koji u isto vrijeme zahvata taj prostor. Božidar Plazinić je i jedan od aktivnih protagonista i predstavnika grada Čačka, koji je bio prošlogodišnja prestonica kulture Srbije, pa nas je zanimalo da iz prve ruke saznamo šta je to što je ovaj grad dobio tom manifestacijom. Je jako fino iskoristio. Programski to nam je bitno, ali nije najbitnije. A Čačak je jako iskoristio prestonicu kulture u onom infrastrukturnom smislu. Dobio je infrastrukturu koja omogućuje podizanje kvaliteta programa. Dobili smo na kraju krajeva 2 nova muzeja, dobili smo sređene neke bivše prostore, dobili smo muzej košarke koji u stvari pripada Narodnom muzeju, koji se sad evo završava za koji dan. Dobili smo etnološki muzej u Čačku koji je opet vezan za Narodni muzej i dobili smo jedan dograđeni prostor, odnosno unapređen prostor Nadežde Petrović i u procesu je i dobijanje još jedne zgrade koja se pripaja Nadežde Petrović, koja će biti stalna postavka, a to je zgrada SUP-a koja se nalazi baš uz galeriju Nadežde Petrović. Tako da ono što jeste bitno za ovaj projekat Prestonica kulture, što će sad biti u Užicu, što jeste u Užicu, bitno je to što je ranije su ta sredstva koje su išle iz Republike razlagana na više gradova. I praktično nijedan grad nije nešto bitno mogu da uradi sa tim parama. Ovo je smišljeno jako dobro zato što se jedna velika količina para uloži u grad, ali i grad se na neki način, da ne kažem primora, ali stimuliše da i svoja sredstva uloži u kulturu, tako da ta sredstva koja su objedinjena omogućavaju svakoj sredini da nešto vrlo bitno reši kad je u pitanju kultura. Mi znamo kakav je status kulture i teško bi bilo fondove opštinske u našim sredinama aktivirati u tolikom meri da ulože u kulturu, ali na neki način Republika ih stimuliše svojim ulaganjem. Naprimjer, moj Čačak je više uložio iz opštinske kase nego što je dobio od Republike. Očigledno je da je novouvedena praksa da se svake godine određuje drugi grad na nivou države za prestonicu kulture pravi podsticaj decentralizacije kulturnih dešavanja, a za grad Čačak se može reći da je najveći benefit dobijanje nove Narodne biblioteke, druge po veličini i po knjižnom fondu u Srbiji.